dagi d Islam. Seqsi ma yeɛjeb-as lḥal dagi. Yeɛjeb-ak lḥal dagi a Islam? Mliḥ, mliḥ. Allah ibarek. Jugurtha, partout. Xir yennayer amerbuḥ. بارك الله فيك. Ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Acu d-tessewjdeḍ ass-agi a Belqasem? Ass-agi atan nexdem lmaɛraḍ-agi kan i lmend n yennayer. Yennayer-agi di taddart-nneɣ, n At Iɣil Ḥemmad. Ɛerḍen-aɣ-d, ur ɣ-ttun ara. Ad ten-iḥrez Rebbi, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa. Atan niwi-d les modèles i tettxiḍ madame di l'atelier-ines i yellan di Ṣṣeḥriǧ. Tigad-agi akk d tiqendyar, u même temps daɣen nesɛa les modèles, nesɛa daɣen, nesɛa projet nniḍen, les drapeaux i tettxiḍi. Atan wayeḍ. Les robes-nsent. Ah, c'est satin. Allah ibarek, Allah ibarek. Llant tigad-nni, anta snat-nni. Ṣṣeḥḥa. Merci, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen ar taddart-nneɣ n Iɣil Ḥemmad. Nefreḥ mliḥ mliḥ imi nexdem tameɣra-agi n yennayer. Kul yiwen ansi d-yusa, kul yiwen d acu yexdem. Nexdem, am nekkini sɛiɣ ccɣel, xedmeɣ les robes kabyles-agi. Anta ayen twalaḍ-tent. U bɣiɣ ad présentiɣ taqendurt-nneɣ deg Imceddalen. Truḥ, ttun-tt aṭas ayagi fell-as di 61 atta. Mi nekkini xedmeɣ fell-as, ḥewseɣ fell-as, xedmeɣ les recherches fell-as, bɣiɣ, iwiɣ-tt-id. Bɣiɣ ad tt-id-ɛelqeɣ akka d taqdimt, ad tt-issint, ad sent-tt-id-prezentiɣ. Mi raḥ ad tt-xedmeɣ. Bɣiɣ ad lansiɣ yes-sen, bɣiɣ ad d-rreɣ taqendurt deg Imceddal. Bɣiɣ ad tt-id-xedmeɣ, ad tt-id... Ha-tt-in di Lbwira. Di Lbwira, di Tubiret, oui. Voilà, d'accord. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Dduzan-agi n zik, bac i warrac ad ten-issinen akk, llan wigad ur ten-nessin ara. U xeddmeɣ-ten, kul aseggas xeddmeɣ Nnayer, kul aseggas suffɣeɣ-ten-id. Xedmeɣ 48 lwilaya, s anga ruḥeɣ ad ten-awiɣ, ad awiɣ dduzan-agi yid-i. Aql-i sawnen-iyi-d d taseḥriǧit, sawnen-iyi-d d Saḥriǧ. Aql-i giɣ i Lḥemmad, ncallah, ad ten-iḥrez Rebbi, fekkren-iyi-d. Ugin-ayi ad xedmeɣ lmaɛreḍ di Lbwira, nnan tikkelt-agi ddala-nneɣ. Ur ten-rufuziɣ ara, aql-i usiɣ-d. Ncallah Nnayer ad ikcem d amerbuḥ, ncallah, akk ɛla ǧiha, akk i Lezzayer ma tella, qrib abɛid. Ncallah. Ncallah, i tfamilt-nneɣ, amecṭuḥ ameqqran. Ad menniɣ lehna akk i warraw-iw, akk i tfamilt-iw. Ncallah Nnayer aseɛdi. Ncallah ad iɛeddi s wayen yelhan. Aseggas ameggaz, ncallah. أخليها يا حبيبي، أخليها. Aseggas ameggaz. Tazwara, ad snemmreɣ taddart n Yiɣil Ḥemmad i ɣ-d-inecden i wakken ad nettekki di tfaska-agi. U ssarameɣ d akken tafaska-agi ad tuɣal ad tefti, am akken fettin isufar yettilin deg seksu n Yennayer. I wakken ad tessenṭeḍ leqdic-agi igerrzen, mačči d kra, i tudrin-agi i ɣ-d-izzin akka, ama d Ṣeḥriǧ, ama d At Ɛli Utmim, Ibenḍaren, Ilyiten, Ibezdurar, ɣer dagi akka, Sellum, Taqerbust, Tiksiɣiden, Ccerfa, Taqerbust, Iwaquren. Am akken ssarameɣ ad tuɣal i tikkelt nniḍen, ad tuɣalent myal aseggas, ad tuɣal akka tfaska-agi kan. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, aseggas ameggaz. Nekkini d Hiba n Tilem, usiɣ-d ar tfaska-agi tameqqrant n Yennayer, i texdem taddart n Iɣil Ḥemmad. D tikkelt tamezwarut ara tt-xedmen, ad sen-iniɣ ɛṭihum ṣṣeḥḥa, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen. D leqdic-agi d ayen isem-is i yessefraḥen, d ayen isem-is i yettawin zzux i taddart-nneɣ, d ayen i yettawin isem-is isem lɛali i taddart-nneɣ, i warrac-nneɣ, ad sen-iniɣ daɣen ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Leqdic-nwen d ayen i d-ibanen yelha, d ayen isem-is yettaken asirem i zdat, isem-is ad d-nernu lecɣal nniḍen. Ad wen-iniɣ bon courage, ad wen-iniɣ ɛṭikum ṣṣeḥḥa, isem-is win i txedmem irkelli. Ncallah ad d-nernu isem-is jdid akka ar zdat. Nekkini tura usiɣ-d ar dagina bac kan i uznuzu s ubuddu i qqaren, bon, dédicace, les livres-inu. Wagina, Un slow avec le destin, i d-yeffɣen di 2015. Aql-i tura la deuxième édition-ines. Sɛiɣ daɣen wis sin. Papillon de nuit, c'est de la poésie. Akka i d-yeffɣen di 2020. Voilà. Akka, ncallah, asmi ad d-nernu ajdid akka d asawen. Merci. Azul fell-awen, ar dagi ɣur-neɣ ar taddart n Leqbayel, taddart n Iɣil Ḥemmad. Ssarameɣ-awen merra afud igerrzen yid-neɣ, ncallah. Aseggas ameggaz ara d-yawin ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Ass-a d amenzu n yennayer, d acebḥan udrar, deg uzaɣar tekkat lehwa, atan wakal yebberber, yuzzel yeɣẓer, anfug iga targa. Ageffur yuɣ-d akk lberr, iɣumm ifer, iɣumm leḥcic d ttejra. S lferḥ i t-nettmagar, s imensi nekker akked tmura n Tmazɣa. Ṣaḥit. Ɛeslama-nwen ɣer s agraw n taddart-nwen. Ɛeslama s iberraniyen. Ad wen-ifk Rebbi lxir. Ncallah ad d-tafem. Amin. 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 Ad k-iɛin Rebbi. Amin. Ad k-yesser Rebbi. Amin. Muqel. Xedmet-asen, xedmet-asen. Ḥku-yi-d a jida ttxil-m, timucuha i ḥemmleɣ. Ṭṭef-iyi deg Rebbi-nem, ḥku-d bɣiɣ ad sleɣ. Ḥku-d a jida ttxil-m, timucuha i ḥemmleɣ. Ṭṭef-iyi deg Rebbi-nem, ḥku-d bɣiɣ ad sleɣ. Ḥku-yi-d a jida, tafunast igujilen, acḥal i tqubba, ur ttnuzu ur tṛahen. Bɣiɣ ad issineɣ timucuha-nneɣ ɛzizen. Ḥku-yi-d ad fehmeɣ aɛeqqa yessawalen. Ḥku-yi-d a jida ttxil-m, timucuha i ḥemmleɣ. Ṭṭef-iyi deg Rebbi-nem, ḥku-d bɣiɣ ad sleɣ. Ḥku-d a jida ttxil-m, timucuha i ḥemmleɣ. Ṭṭef-iyi deg Rebbi-nem, ḥku-d bɣiɣ ad sleɣ. Ad k-yawin rrbayeḥ, ad yekter lehwa, ad yekter islawen, ad yezreɛ wanṣar, ad yezreɛ waman. Ad k-yeḥrez Rebbi, ncallah. Ad yefk Rebbi lxir, ad iṭwel Rebbi leɛmer-nwen, ad iḥrez warraw-nwen. Ccɣel-agi yeɛjeb-aken? Lɛali mliḥ. Yelha mliḥ a Ɛisa. Amin. Ad ken-iṣeḥḥi Rebbi, ad ken-ihenni Rebbi, ad ɣ-ihenni Rebbi yakk, ad ken-iḥrez Rebbi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d kečči. Tutlayt-iw d taqbaylit, akid ufiɣ tajaddit. Tutlayt-iw d taqbaylit, akid ufiɣ tajaddit. Ad ttmeslayeɣ kul ass, yes-s ad zuxxeɣ gar leǧnas. Ad ttmeslayeɣ kul ass, yes-s ad zuxxeɣ gar leǧnas. Tutlayt-iw d taqbaylit, akid ufiɣ tajaddit. Tutlayt-iw d taqbaylit, akid ufiɣ tajaddit. Ad ttmeslayeɣ kul ass, yes-s ad zuxxeɣ gar leǧnas. Ad ttmeslayeɣ kul ass, yes-s ad weltma-s. Di lakul ad teɣreɣ, deg ubrid ad ttmeslayeɣ, ad tt-ḥerzeɣ, ad tt-refdeɣ, tutlayt-nneɣ. Di lakul ad teɣreɣ, deg ubrid ad ttmeslayeɣ, ad tt-ḥerzeɣ, ad tt-refdeɣ, tutlayt-nneɣ. Lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen ɣer taddart n Iɣil Ḥemmad. Nekkni nefreḥ mliḥ mliḥ s lḥuḍur-nwen. Lḥaṣul ad d-iniɣ akk i wigad d-yusan, lɛeslama-nwen, i wigad i d-smuzguten, ar d-iwɛun, ass-agi d ass n lferḥ deg Iɣil Ḥemmad, aseggas ameggaz ncallah. Nekkni ass-agi d yennayer, yennayer-agi kana ur d-yusi wara kan akkagi kana, ad neḥmed Rebbi, ad nerr l'hommage i yimɣaren-nneɣ, i temɣarin, surtout i tyemmatin, grâce à nitni i d-yeǧǧan yennayer. Yennayer-agi kana zik, zik nxeddem yennayer bla ma nessen d acu lmeɛna-is. Alaxaṭer taswiɛt ur ɣ-tessuɛed ara, mi walakin tura lḥemdulillah taswiɛt tessuɛed-aneɣ. Aseggas-agi kana nesɛedda yennayer akken nebɣa, akken bɣan leḥbab-nneɣ ɛla jih, akken bɣant tudrin. Lḥemdulillah, les jeunes irkul ɛla jih, ferḥen ɛla jih, qamen s lwaǧeb-nsen. Wigad d-yusan daɣen kif kif nefreḥ yes-sen. Ad sen-nini ad ig Rebbi ncallah yennayer useggas-agi kana ad d-yawi, ad d-yefk Rebbi deg-s lxir, d ssaɛada, d ṣṣeḥḥa, akk i tudrin, lɛerc n Yimceddalen, akk i tmurt n Lezzayer. Ncallah tamurt n Lezzayer ad yebɛed Rebbi fell-as lehlak, ad yebɛed Rebbi fell-aneɣ lmuṣiba, akken ma nella irkelli, bidun istitna. Ncallah aseggas nniḍen ma yeḥya Rebbi, balak ad tt-nexdem akka, kter n wakka ncallah. Nekkni am akken tuɛam, ad d-iniɣ kan kan leḥfed n Iɣil Ḥemmad, tuɛam belli ma ca Allah, c'est des jeunes akk ɛla jih. Alaxaṭer nekkni taddart-agi d taddart yefkan idammen aṭas, ixellṣen ssuma ɣlayen di lweqt-nni n ttawra. Alors ugad ara d-yesɛun la production imɣaren ur nesɛi wara. Alors d nekkni tura d imɣaren, d nekkni tuɛam d les jeunes akk i yellan tura, Allah ibarek, walakin yefka Rebbi deg-sen lxir, lḥemdulillah ya Rebbi, ṭṭfen la relève, ṭṭfen la relève, smektin-d tajadit, smektin-d tilawin, nerr hommage i temɣarin-nneɣ lejdud i d-yeǧǧan yennayer. Yennayer-agi kan nessen-it kan akkagi d isem, walakin tura iban-d belli yennayer d ass amerbuḥ, d ass aseɛdi, d ass n lxir, alaxaṭer nekkni s Imaziɣen neṭṭef deg wakal, neṭṭef i tagmat, ɛla jih, ncallah d aseggas n lxir, neṭṭef deg wakal surtout Imaziɣen. Nekkni ass n necban ass-agi kana, am akken xeddmen akk Imaziɣen, zik ur nessin ara, mi tura nessen, xeddmen Imaziɣen, xeddmen imensi, ssawalen i lxir, nxeddem imensi, nesɛa sebɛa leḥwayeǧ nxeddem-itent. Ad nexdem imensi, nxeddem akk, ad nexdem ibawen, matalan, ad nexdem lɛades, ad nexdem lḥummeẓ, ad nexdem akk les légumes saknik, ad ten-nexdem, ad nesdukkel, ad nezlu ayaziḍ. Amek i neqqar ad nezlu ayaziḍ zik? Nekkini cfiɣ dima fell-as yeɛfu Rebbi. Yernu cak yennayer iɛeddin ur ttɛeddi wara mbaɣir adfel. Tagi nniɛma n Rebbi, nekkni neṭṭalab di Rebbi ad ɣ-t-id-yerr tura. Ad nezlu ayaziḍ, ad texdem akk isufar-agi. A yemma, acuɣer ayaziḍ? Nadda mi ayaziḍ, muqel kan tura, ad t-nezlu deg udfel. Nadda nzizzel idammen, nadda ma nzizzel idammen, ad ibɛed Rebbi fell-aɣ lmuṣayeb. Tenna-d, yernu d tidet, tebɛed lmuṣayeb, tenna-d nekkni ur neqqar ara, ur ilaq ara ad ɣ-d-inin belli taddart-agi zegl-itt yennayer. Lxaṭer win izeglen yennayer, sik yemḥa, ur d-yeqqim ara. Nekkni ncallah tura neṭṭalab di Rebbi, ur izgel ara yennayer. Taddart n Iɣil Ḥmed, akk tudrin n Yimceddalen ɛla jih, akk Imaziɣen anga ma llan, akk Lezzayer kamila. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, barakallahu fikum.